Commençons par le premier. Je l'appelle le pouce-langue. Appuyez la langue bien fort contre votre palais, aussi fort que possible, puis tirez-la lentement vers l'arrière. Maintenez la tension pendant 2 secondes, puis relâchez et recommencez. Je vais vous montrer ça maintenant. On appuie sa langue contre le palais, bien fort, aussi fort que possible, puis on la tire lentement vers l'arrière. Après, on maintient la tension à l'arrière pendant 2 secondes, on relâche, puis on recommence. Faites ça 10 fois. Pourquoi cet exercice est-il utile? Car il renforce les muscles de la langue. Lorsqu'on dort, la langue s'affaisse souvent dans la gorge et rétrécit ou bloque les voies respiratoires. Cela peut provoquer le ronflement, voire pire, si vous faites de l'apnée obstructive du sommeil. On assiste alors à des interruptions de la respiration dangereuses. Avec l'entraînement, la musculature de la langue se développe et on peut respirer plus librement.